qué guay. Va en el mismo sentido. Nos podríamos haber cogido una mesa también. Bueno. Ahí perfecto. Qué blanquitos son, Ahora. ¿Tú te los has pedido con nubes? Vale. El de toda la vida. Como el yesero. Necesito neumáticos. Sí, güey. Sí, güey, ¿qué era? Algas. Sí, algas.
echar un poco de agua natural así, para que no esté Que tan te quite los fría. hielos. Dile que te quite los hielos. Tienes que grabar lentamente. Mira el tiempo. Ya, tiene un tifón. Madre mía. Atraviesa en medio, pero no es muy potente. No es muy potente. Bueno, se lo vi yo en español. No es que lo entienda. Va en el mismo sentido. Pues podríamos haber cogido una mesa también. Bueno, Ahí, perfecto. ay, mi ciudad. Qué lentitos son, Ahora. ¿Y te los has pedido con nubes? Vale. El de toda la vida. Es como el yesero. Tiene que sentar delante y no las sartenes de Ikea. ¿Cuánto vale lo tuyo? ¿De qué? ¿Y economía aquí? 1000. ¿Y el mío? No sé. Me la doy.
Esa es la salsa secreta. Pero no es de soja, ¿no? Es como de barbacoa. Barbacoa. Es más barbacoa, ¿no? Bueno, es que es precioso. ¿El tiro cuál es? ¿Cuál es el que tiene queso? Ese, el udon. Ay, qué bonito, mira las alguitas estas. No es alga, es cebolla. Bueno, es cebolla, Seca. pero parece atún. Ah, qué bonito. Ese es el tuyo. El tuyo tiene menos. Yo la chapo por compromiso.